Cholera. Ale mam przerobane z tym Alexisem, ale muszę się trochę wyluzować po tej całej sytuacji. Muszę też zaplanować, jak uratować Chińczyka. No nic, idę się napić. Dobry, poproszę whisky. Dobry. Ale jeszcze robi, jeszcze robi. Yo, Meksykanin, imigrancie, wypadł z mojego miejsca. Ej, gościu, ty jesteś cały z krwi, co ty chcesz? Weź ode mnie odsuń, brudasie. Czy jakiś problem? No odsuń się ode mnie, Jezu Maria. Pytam, ej, pozdrało cię! A ty... Panowie! Ty, odnóż tego kija! Odnóż... Stoi! Odnóż tego kija! Odnóż tego kija! Odnóż tego kija! Odnóż... O cholera! Ej, odnóż to! Odnóż to! Odnóż to! Odnóż tego shotguna! Odnóż go! O Jezu! O! Odnóż to! Odnóż to! Bo strzelam! Odnóż to! O cholera! Dobra, sam tego chciałeś, skurczybyku. Raz... Dwa... Trzy! Skurczybyk! Cholera, świadkowie! Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? Chyba nie mam spokojnego dnia. Cholera. O kurde, co jest? Łapy, łapy. O Jezu, Jezu! O, dobra, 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 dobra. Sergio, to ty? Colin! To ty? No to ładnie, Sergio. To nie ja! O Boże. Dobra, słuchaj, zrobimy tak. Zrobisz coś dla mnie, a ja wszystko na radiu to odwołam i powiem, że był to fałszywy alarm. Ale co mam dla ciebie zrobić? Posłuchaj, sąd jest takich dwóch frajerów, dla którym pomagałem. Była umowa, że dzielimy się całym hajsem, który zdobędę. Który zdobędą. Co zrobili? Oszukali mnie. I wyszło jak wyszło. Słuchaj, mieszkają w takich kamperach niedaleko jeziora. Wiesz może gdzie to jest? Chyba wiem, ale co mam z nimi zrobić? To już zależy od ciebie. Albo ich zastraszysz, albo ich najlepiej zastrzelisz. Zastrzelisz? Ty czemu tego nie zrobisz? Co? Rączki nie chcesz mieć brudne? Dobrze wiesz, że nie mogę tego zrobić. No dobra, ale... Jak to zrobię, to nie będę miał przypału za to, co się stało. To oni do mnie podeszli. Wiesz, że ja nigdy nie zaczynam. No, można tak powiedzieć. No dobra. Że nigdy nie zaczynasz. Ale jak to zrobię, to gdzie mam się potem z tobą spotkać? Ustalimy to jeszcze. Mam do ciebie zadzwonić, jak skończę robotę? Najlepiej by było. Dobra, daj mi chwilę. Dobra, no. 302 do wszystkich jednostek w pobliżu. To był fałszywy alarm, nie zjawiajcie się tutaj. No to ładnie, cholera. Czas się brać za robotę. Jak nie Alexis, to policja. Gdzieś tutaj są te skurczybyki. Chyba ich widziałem. Ciekawe to którzy. Colin mówił, że dwóch. Cholera, jest ich czterech. Jakoś tam rano. Pogadamy, zobaczymy. To są goście. Co
szukam gości, którzy mają problem do Kolina. Dobrze trafiłem? To zależy do jakiego Kolina. Psa. Jakiego psa? Policji. Słuchaj, jeżeli masz jakiś problem, to dawaj. Co, wtedy zaczniesz gadać? Nic ci nie zacznę gadać, dopóki nie powiesz mi, kim ty jesteś w ogóle. Przyjeżdżasz do nas i nie wiadomo, co chcesz. Mówię, że chcę dwóch gości, którzy zadarli z Kolinem. Słuchaj, jeżeli w ciągu 10 minut, oj, jakich minut, w ciągu 10 sekund nie opuścisz naszego terenu, oni cię rozstrzelą. Dobra, pocaj mnie w dupę. Taki cwany jesteś? O, cholera. No to chodź. No to chodź. Frajerze. I co, teraz będziesz gadał, czy nie? Wal się. Coś ty zrobił. A co cię to interesuje? Schowaj tą klamę. Panowie, atak. O, cholera. Cholera. Co to ma być? Co to ma być? Cholera, ale wpadłem w gówno. Cholera, to są butle. Muszę jakoś się przedostać. Raz chodzi śmieć. Cholera. Fuck. Ta skrzynka długo nie wytrzyma. Cholender. Kurde, Sergio, myśl. Szukaj butli. Cholera. Są coraz bliżej. Skurczybyki. Idę tam. Babcie, skurczybyku! Gin! O cholera! O cholera! Jeszcze ktoś? Cholera, chyba wszyscy. A ty mi nie uciekniesz, frajerze. Dobra, zmywam się stąd. Cholera moja gablota, serio? Dobra, nieważne. Jezu. Kurde, opona mi poszła. No nic, ma lepszy pomysł. Cholera! Wezmę ich motory! Wezmę ich motor! Ten mi się nawet podoba. Ale to znosi gówno. O cholera, jadą za mną! O kurde! Cholera! O cholera, ale mam przypał, jak zawsze. Dobra, może i zgubię. Kurde, Sergio, ty to masz talent pakować jeszcze lepsze kłopoty. Cholera, strzelają! Ja pierdziu, dobra, jadę tędy. O cholera, o Jezu, o! Dobra, do góry. O cholera, o! Cholera, są tu za mną. Gubię ich. Wyjedzie to gówno? Cholera, nie wyjedzie. Nie! Nie! Cholera!
O cholera! Fuck! Fuck! Cholera! Nie ucieknę im! Cholera! Cholera! Jeden down! O cholera, z przodu! Mam ci, dziadzie! Wszyscy? Cholerni motocykliści. Koli będzie musiał mi to za to podwójnie zapłacić. Dobra. Chyba zostałem sam. Chyba jestem sam. Zjeżdżam stąd. Zadzwonię do niego, że robota skończona. Ciekawe, czy on skończył swoją część. No tutaj go mam. Halo, Colin? Sergio? Robota załatwiona. Gdzie się spotykamy? Dobra, to słuchaj, spotkamy się na tartaku. Tartak? Dobra, będę tam za 10 minut. Na razie. Na razie. Dobra, czyli czas jechać na tartak. Aby wszystko było dobrze. Dobra, gdzieś tutaj on czeka. Tylko gdzie? Ja sobie wybrał miejsce na spotkanie. Tutaj może ktoś być. A tam na prawo jest, dobra. Skurczybek mówił, że będzie dwóch. A było czterech. Sergio, robota załatwiona? Załatwiona, tylko słuchaj, było i więcej niż dwóch. Chciałeś mnie wystawić czy co? Nie no, co ty, kurde, sorry, nie wiedziałem, że tak to wyjdzie, ile ich było? No, powyżej czterech, znaczy czterech załatwiłem, a potem zaczęli gonić mnie jakąś lodówą, no to też ich załatwiłem, co miałem zrobić? Przecież to był zasrany gang losów, nie mówię, że aż tyle ich tam będzie. Nie spodziewałem się tego, zawsze jeździli we dwójkę, no kurde, dobra, teraz to ja jestem twoim dłużnikiem. Tak, no słuchaj, mam w sumie sprawę. Ostatnim czasem narobiłem sobie trochę problemów. Znasz Alexisa? Słyszałeś kiedyś o Alexisie? Alexis? Może coś więcej, nazwisko? Nazwiska nie znam, ale wszyscy mówią go Alexis i... Kojarzę, mówią. Sporo na komedii o nim słyszałem. Słuchaj, sprawa wygląda tak, że mam mojego kumpla i mam dla niego robić jakąś chorą robotę, a chciałbym mu się jakoś inaczej dobrać do dupy i uratować mojego kumpla. Mógłbyś dla mnie zebrać jakieś konkretne informacje o tym Alexisie, albo sprawdzić, co macie w bazie? No jasne, nie będzie z tym problemu, daj mi parę dni i odezwę się do ciebie. Dobra, to będę przy telefonie. Na razie. Na razie. Dzięki, Sergio.
Obym mówił prawdę, że załatwi dla mnie te dane, bo inaczej mogę sobie nie poradzić. A po ciebie, Alexis. Za niedługo przybędę. Frajerze.